Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fitnah terbesar akhir zaman ditandai dengan kemunculan dajjal. Dalam banyak hadis tercantum dengan jelas akan bahaya makhluk ini. Bahkan setiap nabi pun pasti memperingatkan umatnya untuk waspada agar tak termakan fitnahnya. Supaya umat Islam bisa terhindar dari fitnahnya, di antaranya adalah melalui jalur ilmu dengan mengetahui siapa pengikut dajjal di akhir zaman. Paling tidak umat Islam bisa menyiapkan kewaspadaan sejak dini untuk tidak menjadi bagian dari pengikutnya. Dan berikut adalah tujuh golongan manusia yang akan menjadi pengikut Dajjal. Sebelum lanjut, selamat datang di channel Tahukah Anda. Channel ini akan selalu memberikan informasi terbaik dan terupdate dan juga bagi kalian yang belum subscribe channel ini, silahkan bantu kami membangun channel ini dengan cara menekan tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Terima kasih dan selamat menonton. Pertama, orang-orang Yahudi. Orang-orang Yahudi terkait hal ini, Anas bin Malik meriwayatkan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, bahwa kelak Dajjal akan diikuti oleh 70.000 orang Yahudi dari Asbahan yang sekarang termasuk dalam wilayah Iran yang memakai baju tebal, berjahit, air muslim Hadis ini bukan menunjukkan pembatasan jumlah namun terkait betapa banyaknya pengikut Dajjal kala itu Jika di Asbahan saja pengikutnya sebanyak itu, apalagi di wilayah-wilayah lainnya Terlebih Dajjal diberikan kemampuan luar biasa untuk berkeliling dunia dalam waktu yang super cepat Melainkan Mekah dan Madinah yang dijaga oleh malaikat Penyebutan orang Yahudi dikaitkan dengan Dajjal sangatlah menarik. Bila umat Islam mau menarik benang merah antara kejadian-kejadian di dunia sekarang ini, hingga akhir zaman bahwa kerusakan-kerusakan yang banyak di orang-orang Yahudi sepanjang zaman, telah akan bertemu dengan muara kerusakan yang dibawa Dajjal. Bisa jadi mereka telah menyiapkan secara matang kedatangan Dajjal. Kedua, kelompok-kelompok menyimpang dan kuarit. Kelompok-kelompok menyimpang dan kuarit, menurut riwayat Ibnu Majah, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda bahwa akan tumbuh pemuda yang pasti membaca Al-Quran, tapi hanya sampai kerongkongan. Setiap kali sekelompok dari mereka muncul, maka pantas dihancurkan. Kemunculannya lebih dari 20 kali hingga sampai kedatangan Dajjal. Dari hadis tersebut, bisa ditarik kesimpulan bahwa salah satu pengikut Dajjal adalah Khawarij. Khwarij sebuah gambaran umum bagi orang-orang yang dungu, tidak mengetahui dengan baik ajaran-ajaran Islam yang benar. Pemahaman Islam dari lahiriah saja gampang mengkafirkan orang tanpa dasar ilmu dan lain sebagainya. Dan menggambarkan kepribadian mereka. Orang seperti ini kerap akan menjadi mengut dan dajjal. Ketiga, pelaku bid'ah dan kesesatan. Huzaifah radhiyallahu anhu pernah mendengar sabda Nabi SAW alaihi wasallam bahwa setiap umat ada majusinya. Sementara majusi umat ini adalah mereka yang tidak percaya takdir. Kalau berjumpa dengan orang semacam ini, Nabi SAW alaihi wasallam melarang untuk menghadiri jenajahnya dan dilarang membesuk mereka di kala sakit karena mereka adalah pengikut dajjal. KR Abu Dawud. Hadis ini menggambarkan secara implisit bahwa kelak pengikut dajjal adalah orang-orang yang setelah melakukan bid'ah baik secara akidah maupun ibadah. Dan suka mengerjakan kesesatan Keempat, para wanita, para wanita kelak di berdasarkan riwayat Ahmad, kebanyakan yang terpengaruh dengan fitnah Dajjal adalah para wanita, sampai-sampai ada orang mengikat istri, ibu, putri, dan saudara perempuannya agar tidak keluar rumah, termakan fitnah Dajjal. Hadis ini sama sekali bukan bermaksud merendahkan wanita. Menurut dokter Mubayat, banyak di kalangan wanita yang mengikuti dajjal karena gampang tergoda dengan syahwat dunia, dan tidak begitu mengedepankan akalnya sebagaimana laki-laki. Sementara itu, fitnah dajjal yang begitu menggoda di saat kondisi dunia kala itu begitu memprihatinkan. Misalnya api diperlihatkan menjadi air, sebaliknya air diperlihatkan sebagai api, dan berbagai fitnah lainnya sangat sulit dilawan jika tak terbentengi keimanan. Kelima, setan. Setan dalam hadis riwayat Amr bin As Allahu anhu disebutkan, sabda Nabi Shallallahu alaihi wasallam bahwa di laut ada setan-setan yang dipenjara oleh Nabi Sulaiman radhiyallahu anhu yang kelak akan keluar membacakan sesuatu kepada manusia HR Muslim Kemungkinan keluarnya setan-setan ini adalah menjelang atau saat dajjal muncul Dalam bukunya Dr. Muhammad Ahmad Al-Mubayyad Setan akan dibebaskan oleh dajjal dari penjara Untuk menebar fitnah bersama dajjal Sebagian riwayat disebutkan Bahwa kelak setan-setan akan berjalan di bagian depan dajjal Yang menyerukan fitnahnya Di berbagai negeri dan kota yang dimasuki dajjal KENAM Ke TUKANG SIHIR Berdasarkan penelitian dokter Mubayat Di sebagian riwayat ada yang menunjukkan bahwa Tukang sihir atau dukun dan semacamnya Telah akan menjadi pengikut Dajjal Mereka berjalan di depan Dajjal dengan kebohongan dan kedustaan Yang dibuat-buat untuk menyebarkan fitnah Dajjal Wang Sihir memutuskan bantuan mereka kepada setan karena ingin memetik manfaat dari sebagian kemampuan setan. Tukang sihir juga memperoleh tujuannya dari tukang sihir terbesar mereka, yaitu Dajjal. Sebab Dajjal mampu melakukan berbagai hal luar biasa dan mengungguli kemampuan, kemampuan sihir mereka. Ketujuh, pengikut hawa nafsu. Pengikut hawa nafsu mengikuti dajjal yang lain adalah mereka yang tahu bahwa dajjal itu dusta. Namun mereka tak kuat bersabar melawan fitnahnya. Akibatnya termakan juga. Abu Nuaim melihatkan dari Ubaid bin Umar bahwa ketika dajjal keluar, salah satu yang mengikutinya adalah orang-orang yang mengetahui bahwa dajjal adalah kafir, tapi mereka tetap ikut karena ingin memakan makanannya. Serta kebutuhan lainnya, ketika murka Allah turun, maka mereka juga terkena imbasnya dan dilansir juga dari islamko.info Pengikut Dajjal yang paling banyak jumlahnya adalah orang-orang yang jatuh ke dalam jerat fitnah syahwat Sebab mereka terbiasa memperturutkan syahwat tanpa membedakan halal dan haram sebelum fitnah Dajjal muncul Termaktub dalam satu atsar pada kitab al fitton dari Ubaid bin Umar al -Aisi. Dia berkata, Dajjal muncul lalu orang-orang mengikutinya Mereka berkata, kami bersaksi bahwa Dajjal itu kafir akan tetapi kami mengikutinya Hanyalah agar kami bisa makan dari makanannya, dan kami bisa menggembalakan ternak di pepohonan yang berdaun lebat. Ketika kemurkaan Allah turun, maka kemurkaan itu juga menimpa mereka semuanya. Dari ketujuh orang mengikut dajjal, setidaknya umat Islam bisa waspada sejak sekarang dengan tidak latah terhadap orang-orang Yahudi yang konon sekarang menguasai dunia. Tidak ikut-ikutan dengan sakte menyimpang seperti warid dan semacamnya. Tidak melakukan bid'ah serta kesesatan. Bagi wanita juga mempersiapkan diri dari berbagai fitnah yang bisa mengelincir atau bagi orang tua. Menjaga pendidikan terutama anak putrinya dengan baik. Agar tak gampang termakan fitnah. Demikian juga menjauhkan diri dari langkah-langkah setan, tukang sihir dan hawa nafsu Terima kasih, dan Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.